Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Musa ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Haqiqun ala alla aqula 'ala Allahi illal haqq. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'iya bani Israil. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas shadiqin. Wa qala Musa, wa qala lan dawuh sapa Musa. Sawise kepanggih Firaun. Wa qala lan dawuh sapa Musa, ya Fir'aun, inni rasulun min rabbil alamin. Ya Fir'aun, he Fir'aun, inni sak temene ingsun. Iku rasulun iku dadi utusan min rabbil alamin saking pangerane sak alam kabeh. Ila diutus maring sira. Fakat zabahu mongko gorohno atau mendustakan sapa Fir'aun ku ing Musa. Faqala mongko dawuh sapa Musa. Ana haqiqun ala alla aqula 'ala Allahi ilal haq. Haqiqun ana haqiqun. Haqiqun ana haqiqun. Ana uta ingsun haqiqun iku wajib utawa ana uta ingsun haqiqun iku sing wajib sing napa sing hak. Jadi tegese layak utawi napa berhak. Ala aqula ing yen to ora ngucap sapa ingsun. Bi alla aqula kelawan yen to ora ngucap sapa ingsun ala wahi ing atase Allah, to ngatas nama Allah. Ilal haqq kecuali pengucapan sing bener. Wa fi qira'atin ing diam siji qira'ah bitas di tilya kelawan tasdidya. Di haqiqun alayya Allah aqula ala Allah ilal haq. Jadi buatan haqiqun ala Allah aqul tapi haqiqun alayya. Fa haqiqun mongko te dawuh haqiqun mubtada. Khobaru kang te khobar mubtada iku anu amalan perkara badhe sausian. Kau siji tukum teman-teman teko ingsun kum ing sira kabeh bibayinatin lan siji bukti mirabbikum saking pangeran sira kabeh. Fa arsil mongko nglepasno sira Fir'aun ma'ya sertane ingsun. Ila sami maring sam bani Israil ing bani Israil. Wa kana lan ana sapa Fir'aun iku ista'badahum iku memperbudak sapa Fir'aun gum ing bani Israil. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas shadiqin. Qala ngucap sapa Fir'aun lagu maring Musa. In kunta lamun ana sira Musa iku ji'ta iku teka sira bi ayatin lan siji bukti ala dakwa ka ing atase dalih sira. Fa'ti mongko nekakno sira biha kelawan ayat in kunta lamun ana sira minas shadiqin setengah saking wong sing jujur kabeh biha ing dalam ayat. Fa'al kau melempar sapa Musa asahu numibakno ta nglempar sapa Musa asahu ing tengene Musa utawa tongkate Musa. Faizan mongko nalikane ilqa ketika den lempar hiya utawi asa iku suban iku dadi ula mubinun kang jelas. Hayatun tegese ula utawi ular azimatun ingkang gedhe. Wa nazala nyoplok sapa Musa ya dahu ing tangane Musa. Akhraja tegese ngetokno sapa Musa ing ya dahu mince bihi saking sakune Musa. Saku utawi napa sak utawi napa. Faidan mongko nalikane ngono ya tiyat iku beda iku bersinar putih. Zatu syu'ain tegese duweni sinar. Duweni cahaya, duwe sinar linazirina kedue pira-pira wong sing ningali. Khilafama hale bedani perkara kanat kang tinemu apa ikilah beda alaihi ing atase Musa minal udmat sing warna kulit sing penyakitan memang mukjizat. Kala ngucap sapa al-mala'u sapa kaum terhormate utawa kaum terkemukane ing kaum Fir'aun saking kaum Fir'aun. Inna hadza sak temene iki la Musa iku la sahirun yektene tukang sihir alimun kang pinter. Eva ikon tegese ingkang unggul fi ilmu sihir ing dalem sihir. Wa fi syu'ara lan ing dalam surat syu'ara didhawuhna annahu sak temene ikilah pengucapan inna hadza la sahirun alim. Iku min qauli Fir'auna. Saking pengucape Fir'aun. Nafsihi awak dhewe ne Fir'aun. Faka annahu mongko kaya-kaya sedune kaum Fir'aun iku qalu padha ngucap sapa kaum Fir'aun ku ikilah pengucapan ma'ahu sertane Fir'aun. Oleh ngucap Fir'aun mbek sak kaume idem sama ala sabili tasyawuri ing atase dalan musyawarah. Yuridu ay yukhrijakum min ardikum fama za ta'murun. Yuridu ngarepno sapa
Musa nggih. Cara pandang Firaun yuri itu ngarepno sapa Musa. Ayyukhrijakum ing yen to ngusir sapa Musa utawa ngusir utawa mengeluarkan sapa Musa kum ing sira kabeh. Min ardikum saking bumi sira kabeh. Pada mongko ing apa tak nuruna perintah sira kabeh. Kalau padha ngucap sapa kaum Firaun. Kalau padha ngucap sapa kaum Firaun, arjihu akho. Arjih nundao sira. Maksudnya gak oleh berburu-buru bikin keputusan. Arjih nundao sira. Wa akhahu lan dulure Musa. Bagi sing tekon Musa kalian Harun. Akhir tegese nundao sira amrohuma ing urusane Musa lan Harun. Wa arsil lan nugasno sira, nugasno jenengan Firaun. Maksudnya ini filmade ini ing dalam pira-pira kota. Hasirina hale wong sing napa nggih. Cara sakniki mobilisasi lho, sing giring kabeh. Mobilisasi massa tukang sihir. Jami'ina tegese ngumpulna kabeh. Ya tukang ingkang teka sapa ngakeh ka ing sira Firaun bikul sahirin kelan saben-saben tukang sihir. Wa fi qira'atin ing sisi qira'ah saharin, pira-pira tukang sihir. Alimin kang unggul, kang pinter, kang canggih. Yufaddilu kang iso ngluwahi sapa sahir Musa ing Musa. Di ilmu sihir ing dalem ilmu sihir. Fajama'u mongko padha ngumpulna sapa kaum Firaun. Wajah as-saharatu fir'auna qalu a inna lana al-ajrun in kunna nahnu ghalibin. Wajah lan teka sapa as-saharatu pira-pira tukang sihir Fir'auna ing Fir'aun. Ketika sudah terkumpul lapor ning Fir'aun matur tentang kompensasi. Qalu padha ngucap sapa saharatu Fir'aun a inna lana ana ta iku kedue kita al-ajrun ana opah imbalan. In kunna lamun ana kita nahnu ya kita al-ghalibina sing menang kabeh. Ditahqiqil hamzah den lan nahqiqno hamzah lur a inna wa tasili saniyati. Lan najil hamzah sing keping pindho wa idkhali alifin lan wadon alifin rumah antarané hamzah den alal wajh ning atase wajah lur. Kala ngucap sapa Fir'aun na'am yo kowe entuk kompensasi untuk opah untuk napa untuk kompensasi. Wa innakum lan sak temne sira kabeh iku laminal muqarrabin niku setengah saking wong sing par kabeh. Kala padha ngucap sapa Saharah. Ya Musa ima antu dia ana kalane yen to numibakno sira utawa memulai sira numibakno asoka ing tongkat sira. Wa ima anakuna ana kalane yen to ana kita nahnu ya kita al mulki niku sing numibakno kabeh. Ma ing perkara makna kang sertane kita. Kala dawuh sapa Musa alku numibakno sira kabeh. Utawi dawuh alku iku amrun iku perintah lil izni maring izin bitak di ilqaihim kelawan dhisikno oleh numibakno sahara. Tawassulan karana gawe lantaran bihi kelan ila ilqa ila izharil haqqi maring ngetokno kebenaran. Falama alqamangka sumangsane padha numibakno sapa sahara tu Fir'aun. Hiba lagu ing pira-pira tampar-tampare atau tali-taline sahara wa isiyahum lan pira-pira tongkat-tongkate sahara. Saharu mongko padha nyihir sapa sahara ayunan nas. Ing pira-pira mripate manusa. Sarrafuha tegese padha mbelokna sapa sahara ha ing ayunan nas. An haqiqati idriha saking hakikat menemukan ayunin nas. Tingkat ketajamane iku dibelokkan. Wastarhabuhum lan padha gawe grogi utawa gawe wedi sapa sahara hum ing kaum maksudnya sing melihat semua hum ing ayunan nas hum ing annas. Khawafuhum tegese meden-medeni sapa sahara hum ing anas haitsu khayyaluha sekirane iso mengkhayalkan maksudnya cara saniki kados hipnotis iso ngayalno sapa sahara ing ayunan nas dikhayalno ning mata mereka hayatin hale pira-pira lupa ular-ula tasa ingkang tumandang apa ular hayat. Wajah ulang padha teka sapa saharatu Fir'aun bisihrin lan sihir aldimin ingkang gedhe. Wa aukhina lan paring sapa wahyu sapa ingsun apa ila Musa maring Musa an alqi aso yen to numibakno sira aso ka ing tongkat sira. Fa idzan moko nalikane ngono ya te aso iku talqafu iku nguntal apa aso fi ihdatain lan buang salah sini tak loro fil asli ing dalam asli ini. Etap tali utik sing nguntal apa aso Musa. Ma ing perkara yafiku nakang gawe-gawe sapa wong akeh tukang sihir men ayu kalibuna bikse sing mulak-malik sapa tukang sihir bitamwihihim sebab napa jenenge ngelahi utawa sebab reka dayane sahar
Fawako amongko tumiba, mongko terjadi apa al-haq apa barang sing bener. Sabat atase tetep apa hak wa zahara lan pertewa apa hak. Wa batala lan dadi batal, dadi sirna. Apa ma perkara kanu kang ana sapa sahara ya amaluna padha nglakoni sapa sahara nasi sangi sihir. Fagulibu mongko den kalahno sapa Fir'aun ai Fir'aun bisi Fir'aun wa kaum lan kaum Fir'aun. Gunalika ing dalam kono-kono pentas kejadian itu sing adu kekuatan sihir. Wang pola bulan padha dadi bali sapa Firaun sak balane sahirina khalina kabeh. Soru tegese dadi sapa Musa dalili, soru dadi sapa Firaun. Fangkola bulan dadi bali sapa Firaun wa kaum sahirina khalina kabeh. Soru tegese dadi sapa Firaun dalilina khalina kabeh. Wal kialan tumiba sapa asharatu pira-pira tukang sihir sajidina khale sihir kabeh. Kalu padha ngucap sapa sahara. Amanna bi rabbil alamin. Amanah iman kita birobil alamina kelan pengirane sak alam kabeh. Rabbi Musa rupane pengirane Musa wa Harun lan Harun. Li ilmihim krana ngertine tukang sihir bi annama kelan sak temne perkara. Syahaduhu kang padha nyekseni sapa ngakehu ing minal asa saking tongkat iku laya taat. Iku ora bakal teka apa annama syahadu, ora teka bisihir lan. Mungkin kalau terang mulai napa sing haqiqun ala Allah aqula ala wahi ilal haq. Haqiqun ala Allah aqula ala wahi ilal haq. Poin dene cerita ngeten sing urut dene cerita sing urut mangke sak qadiyah sak kisah mangke dihatamaken sak kisah tenan. Intine cerita ngeten ya. Fir'aun ketika masih dijaya dengan segala nopo keangkuhane kebesaran itu mendengar salah satu saran saking tukang ramal kalau saat ini ahli nujum ya Fir'aun bahwa kamu itu seorang raja dijaya hebat sampai kuat tapi suatu saat kamu akan dihancurkan oleh seorang bayi dari Bani Israel. Fir'aun mimpi bahwa ada api saking dinasti Bani Israel yang membakar apa kerajaan. Hasil wala-wali cerita akhirnya Fir'aun nggih kebijakan setiap bayi dari Bani Israel dibunuh. Itu kejadian pertama. Terus lewat nggih kekuasaan Allah delalah Musa sing dilarungkan tenggene satu peti malah disenengi bojone Fir'aun. Walhasil calon lawan ini malah dirawat teng keluarga besar apa? Fir'aun. Wala-wali cerita walhasil Musa tumbuh besar terus jenenge anak raja yang beling ngoten iki. Beling nang tukaran nyedhi oto semati barang terus wae beling. Ketika Musa tumbuh besar itu sesuai emosi anak muda itu dia sering tersinggung kenapa kaumnya dia kok jadi budak. Ini kok kaum Bani Israel. Ya, kalau kaum Kiptia Mesir itu kalau dalam bahasa kitab-kitab itu disebut apa Al-Kiptia. Makanya kalau di Inggris-Inggrisnya Egypt itu karena kayak Maria Al-Kiptia itu Mesir, Egypt itu. Kayak istrinya Nabi Maria apa? Al-Kiptia. Jadi kalau kelompok Fir'aun namanya Kiptia, kelompok Kipti. Terus kelompoknya Musa jenis Bani apa? Emosinya Musa itu sering meledak-ledak saat melihat kaumnya diperbudak. Nah, suatu saat ada kejadian seorang Kiptia tukaran kalian Bani apa? Israel. Ini disebut Quran hadza min syi'atihi wa hadza apa min aduwi. Fastaghathahu alladhi min syi'atihi 'ala alladhi min aduwi fa waqazahu wa Musa faqada alaihi qala min amalis. Hasil karena Musa punya hubungan emosional dengan kelompok Bani Israel, kaum Kipti itu dijotos terus mati. Mati dia wedi. Wedi karena itu akan menyinggung, akan memantik kemarahan Fir'aun. Musa minggat teng satu teritorial yang sudah tidak teritorialnya Fir'aun. Gini ku teng Madian. Ini penting kalau ceritakan. Makanya kalau cerita teng ngaji mriki bahwa hukum internasional tentang teritorial itu sudah kuno. Fir'aun apapun angkuhnya itu tidak akan melewati batas teritorial kerajaannya. Sehingga ketika Musa minggat, ya, Musa napa? Minggat kemudian dia sampai pada batas wilayah Madian. Pulau Balen ini. Hukum teritorial, ya.
Hukum teritorial itu kuno sekali, ya. Sudah lama hukum teritorial. Jadi Fir'aun itu apapun angkuhnya, apapun hebatnya itu sadar dan tetap pakai hukum teritorial. Jadi di luar teritorialnya dia tidak akan mengejar. Musa tawas jahatil ko'anamo Madian. Dia lari sampai ke wilayah Madian. Ini itu wonten cerita tentang Quran. Kemudian dia ketemu dua gadis sing wajadan min dunihum ra'ani napa tadidan qala maqut hukuma qala ta'ala nafsi hatta isbirari au abuna syekhum kabir fasaqala rumah sumata wala ilazi itu. Kemudian lewat gadis itu Nabi Musa dipertemukan dengan Nabi Syuaib. Ketika Nabi Musa cerita asal mula dia minggat, kenapa melarikan diri dari Mesir, jawab Nabi Syuaib qala la takhaf najauta minal qaumil dari. Kamu tidak usah khawatir, kamu itu dalam teritorial yang aman. Kamu tidak akan dikejar Fir'aun. Itu menunjukkan bahwa dalam tradisi kuno sekalipun itu menwonten tradisi apa? Teritorial. Jadi kalau yang ada tidak wilayahnya ya tidak. Akhirnya Nabi Syuaib, ini itu sing cerita Quran, ini uridu an unkihaka istabnata ya hada ini ala antak jironi sama nian apa? Tidak. Soal hasil akhirnya Nabi Musa jadi mantune Nabi Syuaib. Ketika sudah 10 tahun mengabdi Nabi Syuaib, amal berdoa untuk Pak anak ini. Jadi kayak santri, modal dengkul terus untuk nyinyir. Semacam cerita-cerita. Terus Nabi Musa ingin kembali ke Mesir. Dia ingat bahwa kaumnya tertindas. Dia secara emosional ingin menyelamatkan kaum Bali. Pas menuju Mesir niku dengan keluarganya gitu. Ini anak tuh napa? Jadi fituri napa? Naraqala li ahlihim kutu ini anak tuh naral ali adik minhadu qabatin aw ajidu ala nari napa? Tidak boleh walhasil melihat satu cahaya kemudian dia dapat wahyu. Nah, ketika dapat wahyu terus dia mau menghadap Fir'aun. Mau menghadap Fir'aun, dia Nabi Musa punya problem. Ini cerita basaria, biar sama ngerti bahwa proses dakwah itu memang penuh dengan basaria. Nabi Musa menghadapi problem bahwa lisannya dia itu susah, berkopelo. Jadi Musa cilik itu gede. Jadi cilik umur 4 tahun, 3 tahun itu gede. Senengane jambat jenggote Fir'aun. Wajah baru mantono. Nah tapi bojone Fir'aun kalah nek seneng qurratu ainil li walak la taqulu asa ayan fa'ana anak tadi apa? Parah. Maksudnya Fir'aun curiga. Masih alami cilik jambake itu gak wajar. Wadina jambake jegote Fir'aun. Saya mau mantel bayine Musa juga gede. Nganti dadi nabi ya gede. Ali ku akhirnya Fir'aun kondo ning bojone ngene ae. Kowe amen bela Musa. Saiki dites. Saiki jembake jarak kok alami caci. Akhirnya dites apel ambek geni. Ya, wong apel kok dibanding apa? Wawa geni bara api. Niku cerita tentang tafsir sakjane Musa wis kenal milih apel. Wong apel gak mbek bara apa? Api. Tapi kalian Jibril tangane Musa dialihkan milih bara api terus dimut. Akhirnya ilate apa? Lidahnya terus pelo. Terus akhirnya bojone Fir'aun telan wong apel mbek geni milih apa? Geni wong jenenge bocah. Lah ngono jambat digotem yo bocah. Wong nyatane apel mbek geni milih apa? Ngene roken ape dihukum mangan geni lho. Berarti bukti gak waras kan ngono. Itu dites. Nah ternyata kejadian di masa kecilnya itu punya efek sampai Nabi Musa ketika nerima risah. Sebab itu Nabi Musa materta mengiran fa'arsil nawa ila Harun. Makanya terus Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Wahlul kula aturimu dari panjenengan 'uqdatan ing kesulitan, satu bundelan, satu problem. Min lisani saking lisan ingsun. Yafqahu qauli. Kok kula nak dadi kiai, dadi mubalek kok pelo iku ora ono. Dadi mubalek pelo ya Nabi Musa. Jadi PPP. Lah saking pelone dekne sadar karena lisane pelo matur teng pangeran wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsil huma yarid ayusab diguni ini apa ayukat. Jadi
satu-satunya nabi sing iso dadekno dulure nabi Musa. Jadi ngadekno proposal piye supaya dulure dadi napa? Nabi. Makanya ketika ulama wong manjane pangeran Musa, Nabi Musa mulai cilik sampai tua uripe kok men protes sampai pangeran. Tapi karena tingkat kemanjaan yang tinggi karena cintanya sama Allah itu semua protesnya Nabi Musa itu didengar. Termasuk marahi pangeran Gusti kula pelo kok kon dakwah. Mbok ngomong sing ora pelo. Akhirnya Allah nuruti Nabi Harun sing afsahu minni lisanan gitu. Wah Nabi Harun sekarang diangkat jadi nabi. Nah, terus berdua menghadap Fir'aun. Nah, berdua menghadap Fir'aun ini penting ya, kalau terang mriki dan berdua menghadap Fir'aun dalam semua Quran tidak tafsirnya ya memang Qurannya. Dan ini sampai harus ingat betul. Ya. Saya bersaksi bersumpah dan ini memang yang jadi ilmu Quran. Lainnya itu sudah ilmu klenik. Yang ini yang ilmu Quran. Dalam penjelasan Quran tidak tafsirnya sama saja. Kalau tafsir itu bisa subjektivitas mufassir, ya, bisa sepihak, bisa nisbiyah seorang mufassir. Dalam penjelasan Musa dengan Fir'aun yang dihikayakan Quran, sorifan ya, secara sorif eksplisit, artinya tidak ambigu, tidak. Itu Nabi Musa itu membawa satu bayina, satu argumentasi ilmiah. Jadi sama jangan bayangkan Nabi Musa langsung unjuk kekuatan lewat logika kados tongkat kayak Harry Potter ini buat. Pertama murni pakai logika ilmiah. Ya Musa, saya ini Rasulullah min Rabbil Alamin. Ini dawai Quran nggih boten tafsir nggih. Jawab Musa, jawab Fir'aun, ma'alim tulakum min ilahin. Oh iya. Loh, kok ada Tuhan selain saya? Setahu saya yang jadi Tuhan itu saya, kata Fir'aun. Ma'alim tulakum min ilahin. Ana rabbukumul a'la, ya saya itu Tuhan tertinggi. Karena Nabi Musa agak salah ya, dengan tanda kutip agak salah karena mensifati Tuhan hanya dengan istilah Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum mu'minin. Kan qala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Niku rumono tenan ben biar sampean tidak kembali ke masa-masa mukjizat. Bayang nanti tongkat kok Nabi Musa terjuado, akhirnya berburu golek tongkat. Santri-santri semua nang tirakat golek tongkat Nabi Musa, golek apik Sulaiman, golek kambi untuk kusumane Sunan sinten Ali Jogo, golek Istanbul. Waktu wong duwe sing asli. Wong kula nu kiai. Kula nu kiai rasional tafsir niku nganti sakniki sumreng golek ngoten. Wah, Gus najinan bodho kula tuku sak miliar. Sing teko niku sepeda motor lha duwe sak miliar. Nak omong penak. Wes maklan-maklan barang antik ning bilengno sirah. Wong kabare sing gagal jeneng ya jare wis tuku sak miliar. Dene numpak sepeda motor usi liyan ora jelas. Nah, ini saya cerita bahwa dialek yang dialami itu benar-benar hujah ilmiah. Satu dialek yang rasional. Qala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Terus jawab Musa, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum mu'minin. Pangeranku iku Fir'aun sing mengerani langit mbek bumi. Jawab Fir'aun nek ma'alim tulakum min ilahin. Aku anggere esuk ngalor ngidul ngetan mulan sak rohku dadi pangeran ya. Di ning dunya pangeran ya. Aku ngetan ora ana pangeran, mulan ora ana pangeran, sing dadi pangeran sing dijaya ya aku, sing dadi raja diraja ya. Sehingga argumentasi Musa itu tadi saya katakan agak salah dengan tanda kutip belum bisa mematikan hujahnya Fir'aun. Kemudian Musa nyusuli Rabbukum wa Rabbu abaikumul awwal. Akhirnya Nabi Musa cara sepeda motor ganti gigi, ganti jurus. Pangeranku sing mengerani kuwe lan sing mengerani mbah-mbahmu dhisik. Fir'aun langsung terkesiap kaget. Semua pengawal Fir'aun yang di situ yang menyaksikan perdebatan itu kaget, terbelalak. Mereka baru sadar bahwa Fir'aun benar-benar tidak Tuhan. Karena kalau Fir'aun itu Tuhan, lalu Tuhannya mbahnya siapa? Berarti zaman Bayono radhi pangeran, musuh pangeran lagi lahir saya. Itu tersinggung betul Fir'aun ketika Musa nganggo hujah Rabbukum wa Rabbu abaikumul pangeranku sing mengerani buyut-buyutku dhisik. Lah nek kowe saiki pangeran, berarti zaman buyut-buyut temrat duwe. Mulane terus Fir'aun murka qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum lamat dua saya diam.
Karena secara argumentasi ilmiah itu keok betul. Keok kalau Fir'aun itu Tuhan, harusnya babanya dulu itu lebih Tuhan. Atau kalau Fir'aun Tuhan, lalu siapa yang menuhani babanya dulu? Nah, sehingga gelagat iman. Para punggawa-punggawa Fir'aun sudah punya gelagat iman. Karena logika bahwa Fir'aun tidak Tuhan itu sudah jelas. Sekarang di majelis itu, ya, sudah jelas bahwa Fir'aun itu tidak Tuhan. Paham ya? Tidak apa? Bersama namen bayang show tentang Harry Potter masalah atos. Ya. Jadi lalu itu suratnya jelas. Sama tanglet kiai yang hafal Quran itu cerita awalnya begitu. Qala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum mu'minin. Fir'aun masih dingin. Qala lil mala'i hawlahu ala tamu. Masih tidak emosi dia. Ketika dikatakan bahwa Tuhan itu yang menuhani langit bumi. Musa Fir'aun masih bertinggung. Langit bumi ndi? Saraku pangeran ya aku tahu. Tapi ketika dikatakan bahwa Tuhanku adalah Tuhanmu dan yang menuhani mbah-mbahmu dulu, kakek-kakekmu, tentu menjadi logika bahwa tidak mungkin kalau Fir'aun itu Tuhan, mbah-mbahnya dulu berarti tanpa. Atau kalau Fir'aun itu Tuhan berarti mbah-mbahnya dulu, kakeknya Tuhan, neneknya tuh. Jadi kemana Fir'aun malah Tuhan junior kan? Belum gitu, malah Fir'aun harusnya Tuhan apa? Sebab itu Fir'aun tersinggung, langsung qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum. Dia taruh ngediam. Wah, ketika sudah emosi begitu, yes, ketika sudah emosi begitu, nah, itu ada logika kroni. Ini bolak balik kena kroni, kena pembisik. Nah, kena pembisik terus pakai logika itu. Atadaru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharu kawa'a. Ana sing bisiki meneh. Iki apa lituh ridana min ardina bisikrika ya Musa. Jadi pembisik itu pakai logika hukum sosial politik. Setelah mereka terperangah ngakui kalau Musa ini sudah tidak mungkin Fir'aun tidak mungkin Tuhan ya. Dengan logika rabbu abaikumul awalin itu jelas Fir'aun sudah jelas tidak Tuhan, dia sudah gagal menjadi Tuhan. Dengan logika itu sudah jelas dia tidak Tuhan. Akhirnya para pembisik mengganti tema, bahasan dirubah. Ngeten to Fir'aun. Sing jelas misi modelnya sendiri. Ini kurang ujung-ujungnya itu dia kepengen jadi rasul, dia jadi anak buah. Wah, dari Fir'aun ya rapi itu. Lah anak aku jadi anak buah, kowe anak buah. Nah ngono ayo cocokkan sepakatan musirmu Musa. Jadi dari logika kebenaran dirubah menjadi logika sosial politik. Jika ada dari Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharu kawa'a. Masa jenengan tidak punya satu kebijakan yang menghempaskan Musa, menghancurkan Musa, karena potensi Musa ini menghancurkan kerajaan engkau. Wa alihatak dan ketuhanan. Gampangannya dengan tradisi argumen kayak ini, sampean bisa ketuhanan, sampean terancam, kekuasaan sampean ya terancam. Jadi Musa ya, Fir'aun ya itu. Lama tertakok dengan Musa, kowe gawe misi ini kira itu krijana min ardina bisikrika ya. Kowe ora dakwah lho Musa. Niatem ya itu krijana min ardina. Bahwa kamu juga punya misi mengusir kita dari bumi kita. Walhasil langsung rubah total dari perdebatan ilmiah tentang ketuhanan menjadi masalah sosial politik. Sebetulnya sudah sempat kalah Fir'aun dan punggawa-punggawa kerajaan sudah sempat kalah. Itu sama persis yang dialami Nabi Muhammad. Ketika beliau dakwah, beliau ngajak paman-pamannya naik gunung semuanya. Terus Nabi ngendikan, ya paman-pamanku, andaikan saya cerita bahwa dari batu ini keluar seekor kuda, apa engkau percaya? Madarobna alika rizal. Mak gue ngomong kira masuk akal lah aku percaya. Karena kami di sana menyaksikan kamu berdus. Tapi ketika Nabi ngendikan bahwa sekarang saya memaklumatkan ini anan nazirul mubin. Aku itu Rasulullah an-nazirul. Ya terus itu hasadam min indi anfusihim min ba'dima tabayyana lahumul. Akhirnya cara berpikir Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, nah aku ngakoni gue Rasul, padha karo aku dadi anak. Ya, sudah akhirnya ra gelem ngakoni. Padahal sempat ngakoni majarubna alaika kadhi. Berarti sejarah tentang Fir'aun terulang lagi zaman Nabi Muhammad. Ya.
Perdebatan Fir'aun ini pula dengan Nabi Musa yang juga terjadi zaman Nabi Ibrahim. Sebab itu Nabi disyaratkan fatona. Ya sami yang dialami sami. Ketika Namrud tanya Nabi Ibrahim, pangeran itu sapa? Ya saya katakan tadi dengan tanda kutip Nabi Ibrahim belum bisa mematikan karena Nabi Ibrahim hanya cerita qala rabbiyal ladzi yuhyi. Pangeran ku sing iso nguripno iso mate. Namrud terus qala ana uhi. Oh, karena itu mau ngono ya iso jupuk wong di penjara loro dijupuk sing sitok dipateni, sing sitok dibeno. Lha iki tak pateni sing tak kei penguri. Jadi, paham ya kalau anak upi, wong iki sing sitok tak pateni, sing sitok tak maringi Akhirnya Nabi Ibrahim ganti cara sepeda motor, ganti persnel itu ganti logika. Fa inna wa ya'ti bisamsi minal masyriq, saiki fa'ti biha minal. Saiki ngene, pangeranku iku sing menerbitkan matahari saka wetan marang kulon. Nek pangeran saiki kok kulon ngetak. Ya itu namanya patronat. Kowe nak pangeran matahari yang Tuhanku adalah yang menerbitkan matahari dari timur ke barat. Kalau kamu Tuhan sekarang dari barat ke timur, fabital ladzi sama. Maka orang kafir ini secara argumentasi kamu. Bon itu perdebatan ilmiah. Nah, ini kalau cerita biar Qur'annya urut bahwa ini tidak tafsir, sudah saya katakan cerita saya tidak tafsir, masih bisori fil Qur'an, murni Qur'an. Lah setelah Fir'aun secara argumentasi ilmiah itu kalah, para penggawanya juga ngakui bahwa Fir'aun tidak mungkin Tuhan, karena kalau dia Tuhan, lalu siapa Tuhannya nenek moyang mereka? Akhirnya terus ngambil teori sosial politik bahwa Musa dengan misi ini tentu mengancam kekuasaan Fir'aun. Akhirnya terus mereka sepakat piye carane ngalahno Musa. Nah, terus piye carane ngalahno Musa yo zaman iku peraduan paling hebat urusan adu ilmu napa? Sihir. Ukuran kedikjayaan nganggo ilmu napa? Akhirnya wacana dari dialek ilmiah menjadi dialek klenik. Wajah adu ilmu napa? Kedik. Nah, karena Musa itu nabi dituruti oleh pangeran. Terus mulai itu terus tema menjadi tema kedikjayaan. Musa nunjukno fa'al qa'asau fa idza hiya subanu mubin. Mana zaya tahu fa idza hiya bidau napa? Lah, karena peralihan ke ayat-ayat yang sebetulnya tidak perlu. Ini yang salah paham. Karena peralihan ayat-ayat yang sebetulnya tidak perlu, itu wis dadi janjine pangeran, sebuah ayat yang dipaksakan itu tidak akan menjadikan iman. Sebab itu ketika Fir'aun menyaksikan langsung fa'al qaum Musa asau fa idza hiya subanu mungkin. Ketika tongkat benar-benar jadi ular besar, Fir'aun ya tetap tidak iman. Ketika wana za'aya dawu fa idza hiya baidu linadirin ya Fir'aun tetap tidak. Karena itu tadi peralihan ke tema sihir itu sudah akal-akalan. Rekayasa Fir'aun nutup-nutupi kalah argumentasi ilmiah bahwa dia benar-benar tidak Tuhan. Makanya mungkin kapan-kapan nak ngaji sing pas ayat niku, pas ayat napa. Mungkin tak letakkan di ikhwan ini nak ratus nemlikur pinten sing cerita bahwa qala rabbukum wa rabbu abaikumul apa. Semenjak itu Fir'aun marah terus muni qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum lamat. Paham? Sebab itu ketika Fir'aun minta aneh-aneh tentang ayat yang aneh-aneh, kasus tongkat menjadi ular dan sebagainya, itu tidak akan menjadi iman. Allah itu punya sunnah. Ya. Allah punya sunnah, kalau ayat itu direkayasa, itu tidak akan menjadikan iman. Ini yang disebut dengan Quran, wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Ini global ini. Ayat yang diminta-minta yang aneh-aneh itu tidak akan menjadikan iman. Karena cara Allah tenggene surat Isra atau surat Kahfi diterangkan wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Wa ataina samud dan naqata nasyratan fadlamu biha. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwif. Ngendikane Allah setiap ayat kebesaranku dan diminta sesuai selera manusia, maka itu hanya bukti bahwa aku akan ingin menyiksa. Misalnya kasus kulo seorang mukmin,
percaya nak Nabi Muhammad Nabi dadak ngenteni nak Nabi Muhammad itu watu jadi emas. Ngenteni nak Nabi Muhammad iso nyulap gunung Safa Marwah jadi emas. Andai kan itu terjadi, itu tidak akan menjadikan iman. Kenapa Allah punya tradisi begitu? Ngendikane ulama-ulama tafsir. Ketika gunung menjadi emas, ketika tongkat menjadi ular, dan itu dikagumi oleh manusia, itu hanya karena manusia melihat itu spektakuler, sesuatu yang di luar kemampuan manusia. Lah kalau masalahnya itu dianggap satu kemampuan di luar kemampuan manusia, mestinya menciptakan langit bumi juga di luar kemampuan manusia. Menciptakan burung juga di luar kemampuan manusia. Bahkan menciptakan diri kamu sendiri juga di luar kemampuan kita sendiri. Kita wujud bukan kehendak kita. Kita mati juga bukan kehendak. Sebab itu Allah juga ngendikan wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatul liqaumi yuqinun. Waqtila fil laili wan nahar wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin fa ahya bihil arda ba'da mautiha wa tasrifir riyahi ayatul liqaumi ya. Ternyata ayat-ayat yang dihitung Allah itu wujud kita. Wujud kita ya di luar kemampuan kita. Ada burung ya di luar kemampuan kita. Penciptaan matahari langit juga di luar kemampuan kita. Harusnya itu sudah cukup sebagai ayat Allah. Kita tidak usah boleh ayat-ayat yang rekayasa cara berpikir kita. Ya, kita tidak usah cari-cari ayat yang menurut rekayasa pemikiran kita. Bahwa seorang nabi kudu duwe mukjizat tongkat jadi ulo. Nabi Muhammad dituntut Mekah jadi emas, Gunung Safa Marwah jadi. Akhirnya Allah tersinggung. Karena cara Allah tanpa itu pun sudah sangat banyak bukti-bukti kekuasaan. Pulau baleni. Makanya menjadi naif ketika tanya ayat-ayat yang aneh-aneh menjadi naif. Nak tongkat jadi ulo gak masuk akal itu kan hanya karena kita tidak mampu menciptakan tongkat jadi ulo. Ya sama, kita juga tidak mampu menciptakan langit, kita juga tidak mampu menciptakan bumi. Sama, kita juga tidak mampu menciptakan langit. Tapi kenapa yang langit bumi tidak menjadi ayat, yang terima tongkat jadi ulo jadi ayat? Betapa naifnya cara berpikir demikian, paham ya? Betapa naifnya cara berpikir. Sebab itu tenggiri surat Baqarah diterangno inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan. Yang disebut ayat di situ ya yang kita lihat tiap hari. Bahwa penciptaan langit dan bumi, perputaran malam dan siang, hembusan angin itu semua sudah menjadi ayat. Di situ sudah ada disebutkan ayat-ayat spektakuler kayak inqilabu atau subhanan, bahwa ayat itu tidak ada ayat-ayat yang spektakuler. Ini malah ketika Abu Yazid Al-Bustami, andai kan aku melihat surga, andai kan aku ketemu Nabi Fir, andai kan aku melihat arat. Majada dari ala imani, bahwa itu tidak menambah imanku sama sekali. Karena dengan atau tanpa menyaksikan itu semua yang saya saksikan sekarang sudah lebih dari cukup, paham ya? Bahwa mulai balik ini. Sebab itu dawai Abu Yazid Al-Bustami, andai kan saya melihat surga neraka, andai kan saya melihat aras, melihat apa saja, itu tidak menambah iman saya. Karena apa yang saya saksikan sekarang sudah sangat cukup untuk membuktikan bahwa hanya saya seorang manusia. Dan Allah adalah zat yang luar biasa. Mungkin tak pulauan perasaan pulau. Pulau itu mau ngerti langit bumi, ngerti alam budi mawon ya tidak tambah iman kita. Alam yang sudah kita saksikan ini sudah sangat cukup untuk mengatakan bahwa kita benar-benar tidak siapa-siapa, bahwa Allahu ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah yang maha. Karena bandingannya sama. Kue delok kenikmatan surga yang luar biasa, ujung-ujungnya kamu akan berdecak kagum, saya tidak akan mampu menciptakan. Sama sekarang kamu akan langit bumi, melihat langit bumi, kamu juga akan mengatakan saya tidak bisa menciptakan. Kue kok delok kedahsyatan rokok, kue ngerti, wah aku ra iso gawe rokok kok panas. Ya sama, kita sekarang tidak bisa menciptakan sesuatu yang sedahsyat. Nah ini yang sesuai dawai Allah, ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Wa annahu qad bi kulli syai'in ilma. Bahwa kejadian yang terjadi di alam raya ini sebagai pelajaran, sebagai iktibar bahwa li ta'lamu supaya kamu tahu annahu ala kulli syai'in. Paham? Jadi bersampean sambung kenapa? Ya, kenapa Fir'aun tidak iman saat melihat asa Musa subhan? Tongkat menjadi ular. Karena permintaan ayat yang aneh-aneh begini itu bukti dari awal sudah rekayasa.
Sama seperti kaumnya Nabi Soleh minta supaya ada unta yang keluar dari bebatuan biar kelihatan dahsyat. Akhirnya Allah nuruti wa atena tamu dan tamu siratan fadzalamu. Ketika dituruti mereka pun tidak iman. Ya, kenapa? Karena minta aneh-aneh ini sudah bukti ta'anut, bukti brengkel. Kalau orang Jawa, jo aneh-aneh bukti brengkel. Kalau orang kawin nonton nih, hampir besok rambut sediaan kopi jam itu tepat. Wabek tempe gorengan, kue berarti rasa yang aku. Jo aneh-aneh ini berarti rapati seneng. Uang jo aneh-aneh itu bukti rapati nopo. Nak mau seneng bukan no ya, apa orang ya? Mau nembak repot. Jadi ya itu makanya itu logika yang dipakai Quran, yang dipakai Tuhan tentang menganalisa manusia kerja aneh-aneh. Itu bukti rapati seneng. Padahal untuk senang Allah itu sesuatu yang mudah karena Dia Tuhan kita, Dia yang menciptakan kita, Dia yang menjadi kebutuhan. Jadi untuk mencintai Allah enggak butuh aneh-aneh. Kayak pulau misalnya keramat, pulau ditawani keramat pengiran, itu pengen keramat orang. Cara pulau gitu keramat yang, soal buatan gitu. Mau pulau keramat gitu tetap pengiran jenengan, buatan keramat gitu pengirannya tetap. Orang yang seneng keramat atau seneng keramat, dia biasa mau keramat ya begitu, ya begitu. Pulau seneng bahwa jenengan tetap pengiran, kalau buka pulau. Mulai wiridane wong hati kondisi ilahi anta wa ana ya Allah. Mendelok kita tahu wiridan ya Allah anta wa ana wa ana. Itu sebab klimaks itu. Tapi kan enggak paham kenapa wiridane kok anta wa ana gitu apa? Wiridan anta wa ana apa? Ya wiridane Abdul Qadir ilahi anta azizun bisama. Anta wahidun bisama wa ana wahidun. Ya itu begitu. Karena semua kejadian yang aneh-aneh yang menurut rekayasa kita ternyata hanya paksaan rekayasa kita. Tanpa kejadian yang aneh-aneh itu pun kita sudah menyaksikan betapa lemahnya kita. Mewujud kita tidak kehendak kita. Kita mati juga tidak kehendak. Dengan bukti-bukti itu harusnya sudah cukup. Kalau kita harus bertauhid, harus bersujud, harus bertasbih, gak usah ngenteni ana tongkat jadi ulo, gak usah ngenteni duwe setambul, gak usah ngenteni di klambi ontok. Kusumo. Kalau nanti saat ini persangka atau dituduh atau dianggap membuat terserah istilah jenengan. Nganggo dianggap duwe ngoten niku sing golek iki kuat. Kulo tukune go sak miliar kulo terus dianggap kulo dari kabeh untuk semua dari pewaris tahta. Dari aku nak duwe tak kekno rasa tuku. Lah nak wis nganggo puter ramati. Hebate tembun rebutan di setambul dengan buatan cocok kulo. Nah, sampean cocok dadi rezekine nggih monggo urusan rezeki tapi ora urusan iman. Lho kulo sering ditakoki ya. Lho Gus jenengan nanti ngoten tiyang ngoten mboten gedhe. Lho nak dimani aku gedhe tapi nak urusan rezeki wong mangane kok kono. Kan namun ngoten kan kudu toleransi lho. Sesama kiai kan harus saling menghormati. Sakjane kita sadar nak adol setambul atau kan mboten jelas. Lah nek dene yakin iku mati mari rezekine jembar lha apa disimpen disimpen rezekine jembar dhewe. Nganti didol dene butuh dhuwit. Lah nek iku ndadekno rezekine jembar lha apa didol mesti malah disimpen. Mane kula ngerti jajai wah nak jenengan gedhan iki rezekine jembar sing ngaten-ngaten. Mun tak diambak rezekine jenengan jembar. Oh dene dhewe rezekine ra jembar. Ya dan itu memang nice sebetulnya. Artinya dari segi tauhid itu mata. Sama delok tengene cerita-cerita Abu Yazid Al-Bustami orang-orang sudah sampai ilmu hakikat itu begitu. Ya Allah, andai kan saya melihatlah aras, melihat apa saja, itu tidak menambah iman saya. Karena yang saya saksikan sekarang, yang saya saksikan sekarang sudah cukup, sangat cukup untuk mengikrarkan kami annaka ala kulli syai'in bahwa Engkau adalah Tuhan. Nah, sampean takut, aku kan makom dulu, dan panjang kudu begitu, senengane kok makom-makoman. Memang begitu. Ya itu tadi, ketika Fir'aun dengan logika ilmiah sudah kalah, dia beralih ke logika yang rekayasa, itu temanya menjadi tema klenek, saharo, tukang sih. Sama seperti Nabi Muhammad, ketika logika bahwa Muhammad harus dibenarkan, mereka kalah. Kemudian pakai rekayasa aneh-aneh. Paling enggak ngene lho, mat bukti nak kowe nabi ya kok kowe miber ning langit, engko terus mulai digandeng pangeran, terus pangerane maklumatno nak kowe nak. Aw tak dia billahi wal malaikati napa? Qobila.
Ngaku pangeran sumbut temat terus teko dari pangeran di malaikat terus diumumno di maklumat. Terus rekayasa audatia billahi wal malaikati napa? Qabila. Au yakuna lakabetu min zukrufin aw tarqafin sama. Walan nu'mina liruqihi ka hatta tunazzila alaina kitaban. Ini lemat ning lapangan diseni wong akeh kowe muiber. Muiber ilang terus teko nggo kertas, nang kertas iki ana mandat nek kowe ora tuh. Terus aneh-aneh. Akhirnya pangeran mari Nabi kul subhana rabbi hal kuntu illa basaror rasul. Semua aneh-aneh. Ini kan ada di kiai di teror umat rasa grogi. Dari jenengan dongane mandi, supi dongane kula ngeten ora usah. Mandi ra usah. Kula mboten nggih kula terkenal disebut mau mboten urusan. Darani wali, cek nabi, cek ulama, pokoke urusan pangeran kudu mbok sembah sama kompensasi. Masa nang pangeran ndak jaluk aneh-aneh. Masalah pengiran itu gampang. Roh kekuasaan Allah dengan bukti sangat gampang. Kenapa kita bukti yang aneh-aneh? Lah nek wis njaluk aneh-aneh itu mesti parek ada. Nggih. Ngendikane ulama nek wis njaluk aneh-aneh itu mesti parek kalian apa? Ada. Ya dari dawuh pengiran ayate Allah sing wis dijaluk aneh-aneh itu mesti parek ya ada. Ini sing disebut wa ma nursilu bil ayati illa takwil. Satu ayat sing aneh-aneh itu hanya untuk peringatan. Jadi Allah menggawe peringatan. Jadi artinya ngeten. Saat tongkate Nabi Musa itu dadi ulo. Saat Nabi Saleh ngetokno unta apa watu iku bukti bahwa Allah akan menghendaki azab. Wa ma nursil bil ayati illa takhwifa. Karena permintaan aneh-aneh dituruti dan mereka tetap tidak so, harusnya mereka sudah iman dengan tanpa itu semua. Mergo anane langit bumi kabeh wis bukti kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Iki jenenge wa ma nursilu bil ayati illa dimaksud jenengan pelajari malih teng ayat wa ma ma'ana an nursila bil ayati illa angkat dzabihal awal. Wa atayna samudan naqatan suratan fadlahu dia. Wa ma nursilu bil ayati illa tam. Menurut tersaken. Qala Fir'aun. Qala ngucap sapa Fir'aun. Amantum bihi qabla an adzana lakum. Amantum ana ta percaya sira kabeh, iman sira kabeh, ditafsiril hamzatan wa idzalisan yati alif. Bihi kelawan Musa. Kowe iku percaya saiki mbek Musa qabla an adzana dalam sedurunge yen to ngekeki weruh ingsun, ana yen ingsun laku maring sira kabeh. Inna hadza satamni iki Allah dirupane perkara sonak tumuhu kang agawe sira kabeh. Gu ing hadza. Iku lamak proyektine mok rekayasa. Makar tumuhu kang gawe rekayasa sira kabeh gu ing ikhlas makar fil Madinah ing dalam kota. Mergo itu friji supaya musir sira kabeh menyang ikhlas Madinah ahla ing penduduke Madinah. Barang konten sihir dimenangkan oleh Nabi Musa, tukang-tukang sihir iman be Nabi Fir'aun ora kurang pasal. Lho kok ujug-ujug iman mbek Musa, jangan-jangan kalian bersekong kalau untuk mengkudeta kami. Jadi sangka logika kebenaran menjadi logika sosial politik. Ujug-ujug kok bersekong. Inna dalam makrum makartumu fil Madinah. Fir'aun ora beto. Saya penduduk Madinah bahwa persengkongkolan ini untuk mengusir kalian dari tempat tinggal kalian. Itu prijuminah apa? Allah. Repot. Ya ya pas tenan dari golek pengaruh repot. Kena logika politik lho, gak ono ba. Ramah besongko jadi ngerayu, ora ono ba. Ramah besong juga dari golek utangan. Ya logika sudon ora ono. Dari gak ramah dari berduduk, ramah dari ngerayu kan repot. Mulai riyen nggih ngoten niku, satu logika kebenaran itu mudah dibelokkan oleh logika sosial napa? Mun tuwa tradisi ngoten niku. Dari nak lagi senang kiai sing pintu sapa niku nak ra ulama. Ana lagi ra senang ulama dari perselingkuhan kekuasaan dan agama. Wah juga bahasane ekstrem. Ngono kok ora ono bare ngoten niku. Lan dadi kiai ra sapi lor, kula iki damai-damai mawon ora urusan. Damai-damai mawon pun kuno ya itu tadi. Mulai dulu itu ada tradisi logika kebenaran gitu. Logika kebenaran kemudian dibunuh oleh logika sosial apa? Makanya kalau sampai nanti belajar Quran tamat, hatam,
Itu begitu. Ceritanya para nabi dulu itu pakai hujah ilmiah semua, pakai argumentasi ilmiah semua. Lalu berubah menjadi logika kekuasaan, logika saling curiga. Ya, kayak ini. Ketika adu ilmiah, Fir'aun kalah, nggak mau ngakui. Sekarang ada adu ilmu klenik. Adu ilmu klenik dituruti Nabi Musa kalah, yang mau ngakoni. Jadi, inna hadza la makrum makartumu fil madinati litukhruju minha roh. Nah, tukang-tukang sihir ujuk-ujuk iman ke Musa, jangan-jangan dari awalnya sudah bersekong. Ini sebagian ayat malah lebih jelas lagi. Jangan-jangan ini innahu la kabirukumul ladzi 'allamakumus. Jangan-jangan kayak bebeng lawan Musa mau akal-akalan tok dari awal dibeli Musa gurum. Innahu la kabirukumul ladzi 'allamakumus. Nah, repot. Dari ngajak adu kekuatan. Jadi didu tenan dari mereka. Ya repot. Ini mau dari wong ramah. Nah, ramah dari kayu. Payah. Dari para kiai juga kiai kelas. Bareng harus dijati matematik mulai kelas. Urusan politik, urusan itu kan repot. Inna hadza tak temniki ulama kronik tine satu rekayasa. Makar tumuhu kang reka daya sira ing makar fil Madinah ing dalam kota. Lituk riju supaya musir sira kabeh minha saking Madinah alta ing penduduk Madinah. Fato fata'lamu nama kok bakal ngerti sira kabeh. Ma ing perkara yana lukum kang merkoleno apa makum ing sira kabeh minisange. Barang wis pola kalah, akhire Fir'aun nganggo logika kekuasaan, logika otoriter. Laukot ti annahai dia. Jadi pun klasik berkekuasaan kalah wis nganggo logika kekerasan. Laukot ti annahai ini bakal ngetok ingsun dia pemain tangan-tangan sira kabeh. Wa arjulakum lan sikil-sikil sira kabeh. Min khilafin halis selang-seling. Maksudnya tangan sitok, sikil sitok. Ayata kuli wahidin al-yumna wa rijlihil isra. Ya, tangannya diketok sing tengen ya sikile napa? Daripada debat kok repot. Bedil ngoten maaf. Mulai riyen ngoten logika kekuasaan kalah ilmiah yang menang bedil kok repot. Cuma lalu soliban aku monggo nulis langsung nyalip ingsun pemikir kabeh asbaina halis sekabia. Kalau padha matur sapa Saharatul Fir'aun. Tapi karena mereka sudah iman, kalau padha matur sapa Saharatul Fir'aun, inna ila rabbina munqalibun. Jadi yang perlu ditiru ini. Inna tak temen kita ila rabbina maring pangeran kita munqalibun bakal balikan. Jadi bareng diancam di pateni siapa enak. Mbok pateni ra mbok pateni kula nggih mesti mati. Ijaz tenan. Iki maksud jadi diancam di pateni siapa enak. Jenengan pateni ora kula lah tetep mesti mati. Inna ila rabbina. Terus saking sufi nek istilah ora kok mati. Ila rabbina pada akhirnya kula balik teng pangeran. Malah merasa asik karena merasa itu ila rabbina menuju Tuhan. Bapak ini, bapak ini di pulau tetap mati. Akhirnya kita jangan damai-damai mau ada semua rasa di penjara ya lor. Repot. Ada saya orang tanam pedagang jadi mati, menjadi sering susah ya. Orang nobar. Kalau pada mengucap sopan Saharatul Fir'aun, inna anak temen kita ila rabbina maring pengiran kita pada mautina. Sausé mati kita bi ayi wajin lan endine cara kana tinampa maut. Kula piye wae nganggo cara apapun dengan model apapun pada akhirnya nggih mati. Mung kali guna iku bali kabeh roji unate bali kabeh fil akhirat ing dalem akhirat. Wa ma tangkimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'na. Wa ma tangkimu lan orang ingkari sira Fir'aun. Tungki kuwi orang ingkari sira Fir'aun minna sang kowe ora engkar ambek kita, cara berpikir kita illa an amanna. Kecuali karena ente iman sama kita di ayat Rabbina kelawan ayat-ayatnya pengiran kita. Zamane kowe nyiksa aku mergo gak ngakoni nek kowe pengiran aku tok masalah. Lama jana semangsane teko apa ayat naik kita. Rabbana do pengiran kita afri kulaturi ngesokno panjenengan. Alena ing atase kita, jenengan tokno sobron ing sabaran. Sokno ditumpahkan, dituangkan. Rabbana do pengiran kita. Afri kulaturi nuwangno panjenengan alena ing atase kita sobron ing sabaran. Inda fi lima nalikane nglakoni perkara tuwa itu kang ngancam sira Fir'aun ing Madinah lan. Li Allah narji supaya ora bali kita kufaron hale kabeh. Wa tawaffana lan kulaturi mateni panjenengan nek kita muslimin hale Islam. Jadi tidak memohon ke Fir'aun supaya napa nggih diampuni atau apa tapi langsung ngendikan Rabbana afrij alina napa
sabr. Ini menunjukkan bahwa iman mereka sudah terjadi betul. Ketika mau dihukum mati oleh Fir'aun, tidak mengajukan supaya Fir'aun mengampuni, tapi ngendikan Rabbana afriq alaina apa? Bahwa itu sudah mukmin sejati betul ya Allah. Paringana sabar wa ta'afana muslim. Mana ekstremis semua jalur reaksi sirik. Ya tenang. Aduh, nyawa aja menungso. Nabe setuju sama enggak cerita ilmiah. Jadi orang jaluk napa pengampunan ke Fir'aun tapi Rabbana afriq alaina napa? Jadi cerita logika politik mana? Waktu orang malah ulang ucap soal malah tokoh mengkaumi Fir'aun. Namun di logika politik mana? Atas dari Musa wa qaumahu yufsidun apa? Bilang. Dia soal Fir'aun. Musa kok benar galugalan. Itu sebenarnya menghancurkan kekuasaannya sampeyan. Waktu orang ucap soal malah sobat kelompok mengkaumi Fir'aun saking kaum Fir'aun. Lalu mari Fir'aun. Diprovokasi, Fir'aun diprovokasi, dikipas-kipasi. Atas dari ana ta ngembarno sira, tatrukun te sing ngembarno sira Musa wa kaum lan pengikute Musa. Mosok ngene-ngene wae bar pentas dingin-dingin saja. Mbok dibantai to apa? Mergo itu fil ard. Mereka itu potensi meruntuhkan kekuasaan iki. Mau pentas-pentas kok piye? Lius itu supaya rusak sapa Musa wa kaum fil ard ing dalem bumi. Biduai kelawan aja ilamu qala fatika maring nentang sira. Wa daru kalan tinggal sapa Musa ka ing sira wa alihata kalan kepangeranan ira. Utawa lan pangeran-pangeran sira. Wa kana lan ana sapa Firaun sona aku gawe sapa Firaun aku maring aliha asnaman ing groko berhala siwaran kang cilik-cilik. Ya buduna kang padha nyembah sapa kaum Firaun ha ing asnam. Wa qala lan ngucap sapa Firaun ana rabbukum wa rabbuha. Ana ta ing rabbukum pangeran sira kabeh wa rabbulan pangerane asnam. Walidalan karena hari iki kala ngucap sapa Fir'aun ana rabbukumul a'la ta ingsun pangeran sira kabeh ala ingkang itu. Kala ngucap sapa Fir'aun ini wow, dari logika kebenaran menjadi logika sosial politik. Mosok Fir'aun berpentas kalah kok dingin-dingin. Harusnya ya kamu bantai. Kalau tidak kamu bantai mereka berpotensi merusak tatanan yang kamu bangun. Kok kowe ora dianggap pangeran, kerajaan yo hilang. Jadi ora urusan Musa bener ta ora dibahas. Paham ya? Mestinya kan dibahas Musa itu bener tau orang. Ora dibahas ngono. Musa berpotensi merusak kerajaannya sampean. Jadi sudah pakai logika sosial politik. Akhirnya dia kalau ngucap sapa Fir'aun sanukot tilu abna'u manastahi napa? Sanukot tilu bakal mateni ingsun ditasdid wa tasdid abna'u ing pira-pira anak-anake Bani Israil al-mauludin kan dinlahirno kabeh. Wanastahi lan ngembarno urip membiarkan hidup kita nasab kita sing ngembarno kita ni kaum ing wadon-wadone mau Bani Israil. Tapi lina kaya oleh nglakoni kita bimbang Bani Israil ning kok sang iki. Wae nalan satene kita kok rusak dhuwure Bani Israil kok guna iki foto kabeh. Eko diguna iki foto kabeh. Akhirnya ana pemberantasan wonten napa niku pembunuhan, wonten genosid, wonten pembunuhan massal. Papalu mongko padha nglakoni sapa kaum Fir'aun. Papalu mongko padha nglakoni sapa tentarane Fir'aun bihim lan Bani Israil dari kae mengkono-mengkono pembunuhan massal. Akhire pembantian wonten pembantian massal. Pasata mongko wadul sapa Bani Israil. Mun saat ana pembantian massal Nabi Musa matur teng kaume. Kala ngekeki saran to dawuh sapa Musa li kaum maring kaum Musa. Istainu billahi wasbir. Istainu jaluk tulung sira kabeh billahi lan apa wasbiru lan sabar sira kabeh ala azabum ing atase pilarane Fir'aun. Innal arda lillah sak temene bumi lillahi kagungane Allah. Yurituha mayyasha unita. Yuritu marisna sapa Allah ing ardu. Yu'ti tegese maringna sapa Allah ing ardu man ing wa. Ya sa'u kang ngersakna sapa Allah ing man ini badhe sange kawulane Allah. Wal akibatu tawi akibat utawi pungkasan al mahmudatu kang den puji lil muttaqina kedue wong sing takwa kabeh Allah ing Allah. Kalau padha matur sapa kaum Musa. Jadi ketika ada pembantaian massal dari Nabi Musa ngomong nang kaume ngendikan nang kaume kowe sing sabar. Masih Fir'aun ku jadu kok kaya apa kabeh kekuasaan ing tangane Allah. Iso wae sing marisi bumi ora tapi kowe tapi kalian. Jadi kamane Nabi Musa nek semangat bisa saja Fir'aun itu kalah. Kita harus tetap melawan, jangan menyerah. Karena innal ardha napa? Lillah.
Jabe kaum Nabi Musa nak qalu udina min qabli an ta'tiyana badi marwa citana. Perang ya lara kabeh kira-kira ya kena pedang, ora perang ya lara kabeh mergo dituthuk. Jadi logika sederhana. Udina den tekto kita min qabli an ta'tiyana. Zaman rengene jenengan revolusi ke kula menara. Tak mesti wonten jenengan nggih pun. Padha-padha lara revolusi ada kemungkinan ada berubah. Paham ya, podo-podo loro atau loro revolusi, ada kemungkinan berubah. Nah, anak nyerah kan diperbudak abadi. Paham ya, sama seperti kita. Kue dadi wong nganggur ya loro, ikhtiar ya loro. Podo-podo loro atau ikhtiar, sawangane kapan-kapan kasil. Lah anak nganggur sama blesak. Kalau duwe guru nakalan, jadi cara berpikir dia santri didik loro, podo-podo loro akeh kurang rame. Artinya ya sama, logika hidup itu kan sama. Mana wong wayo logikane ngono, sitok ya judes, papat ya judes atau papat. Nah logikane wong ra wayo, sitok ya rumatane angel apa meneh? Pak. Nah ya keterserah sampe cara kami Nabi Musa terserah. Lah nek kumpul dia nggih kok. Nek digeman kancanan nomor medhit, kancanan nomor medhit ya lara, wong lomo ya lara, kancanan wong lomo. Ana enake. Jadi nak wong nakal lho kan bojo elek ya makani kali yo makani lewat. Ya ada sing ayu, ada lho bukan. Ya kali masalahe sing ayu ra kriso. Itu kali partai kan ngoten. Sing gedhe ya partai politik, cilik ya politik. Atuk milih sing gedhe. Tapi timbang sing gedhe blesek ra pokok atuk sing cilik ora blesek. Mergo ning gedhe anak buah, sing cilik dadi ketua. Jadi sudah tua, satu logika kebenaran kemudian dibunuh oleh logika sosial itu tua sekali tradisi. Dari tema ketuhanan yang ansih, yang bersih, kemudian tahu-tahu menjelma jadi tema-tema kekuasaan. Dan sampean ngerti, dan ini disorikil Quran. Urut-urutan cerita ini disorikil Quran. Tidak cerita mufasir, tidak cerita tafsirnya, tapi ceritanya Quran. Kalau cerita mufasirnya kan ya bisa secara ilmu hadis atau ilmu al-jarh wa ta'dil ya, ilmu-ilmu kritisi hadis, para kritikus hadis bisa saja cerita itu Israiliyah atau hadis-hadis maudhu itu. Tapi ini enggak disorikil Quran. Jadi kalau versi tafsirnya kadang kan istilahnya kadang ada berbau-bau apa? Israiliyah. Kalau dalam ilmu-ilmu detail hadis yang dikenal namanya ilmu jarh wa ta'dil. Tapi ini enggak itu memang murni disorikil. Wong dari logika mencari Tuhan, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala lil mala'i haulahu ala tas. Fir'aun masih dingin ketika Musa ditanya, "Kamu punya Tuhan, itu Tuhan siapa?" Ya yang menuhani langit dan bumi. Fir'aun masih dingin. Ngene nek urusan bumi aku bendina ngono aku ora tau ora pangeran. Nek urusan ning langit kok sik tak ngongkon arsitekturku tak kono bangun piramida. Mau tak munggah pengen ketemu pangeran. Jadi Fir'aun rasional. Fa'ukid liyaha man faj'ali alatini sor. Fa'ukid liyaha man alatini faj'ali sor. La'ali at-tolu ila ilahi nawa. Jadi Fir'aun tangi sombongnya. Cek ini nak pengeranan dari pengerane langit bu. Soal urusan bumi aku bina melokap aku atau ketemu pangeran. Jadi pangeran ya aku. Soal neng langit kemungkinan neng langit tuh tak ngongkon arsitekturku tak kon bangun piramida mau tak munggah tak kenalan benar. Pangeran. Ini baru kayak piramida Mesir, baru kayak Fir'aun. Baru kayak Fir'aun kepengen ketemu apa? Pangeran. Nah, Musa ora bento, logika iki gak mandi. Akhirnya nganggo jurus sing mengerani buyutem. Sing mengerani apa? Buyutem. Nah, ndekne pangeran buyute ra duwe. Nah, padha-padha pangeran, Fir'aun dimo pangeran Juni. Akhirnya ya Fir'aun ngomong, "Inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum apa?" Oh, jadikan. Loh, mestinya tema ilmiah ini selesai di sini. Selesai di sini bahwa benar-benar secara ilmiah Fir'aun tidak tuh. Nah, akhirnya malah tema dirubah. Lalu itu kejadukan apa? Wani nantang aku. Terus ganti pasang. Ganti apa? Itu kali misalnya kalau pulau kiai ngalim terus ditanang jajal langsung hidup. Loh, kok terus ganti pasang? Waduh. Urusan ngalim tidak atur apa? Hidup. Ya repot. Terus tidak adu gede. Ya ora paham, kene urusan hukum terus tidak adu. Terus adu muteh, terus adu potong rokok wae repot ora kiwa ganti napa?
pasal. Ora sambung. Nah, untung kena dilindungi pengen. Sambung ora sambung. Ini pun kuno ya, tradisi logika gitu itu sudah kuno. Ya, tapi kuno lah narasi ulang ora roh. Kalau padha matur sapa kamu Musa udina ben larani kita. Mingkot beli antak tiana sedurunge yen teko sira Musa ana ing kita. Wa mimba di masjid lan tak usih teko panjenengan ana ing gitu. Zaman jenengan dereng rawuh kula disiksa. Mergo ning penjara diberbu. Sakniki jenengan rawuh kula dibebasno karena dianggap balane jenengan ape revolusi ya disik. Padha-padha disiksa maju wae revolusi. Jabe Nabi Musa kala dawuh sapa Musa atarab hukum ayub likan apa? Aduh. Asa muga-muga sapa rabbukum. Asa teng Quran maknane niku tarub. Asa muga-muga rabbukum sapa pangeran sira kabeh ayu dikayen tong rusak sapa rabbukum aduwakum ing musuh sira kabeh. Saya berharap semoga Allah merusak musuh kalian, membunuh musuh kalian. Gini kok akhirnya merusak Fir'aun tenggelam teng laut merah. Ini akhirnya walhasil kalah. Wa takhlifakum. Nah ini pentingnya jadi nabi. Sakwise Fir'aun iku kabeh niku tenggelam teng kene laut merah. Ora kok masalah selesai. Iso wae diganti dolim kuwe. Mulane wae taklifakum lan ngangkat khalifah sapa wa kum ing sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Kalau Fir'aun keok sing dadi khalifah sing dadi pemimpin kuwe. Tapi ora terus bebas audit, bebas perkara ndak bayang juro. Monggo ningali sapa wa ke patak malun kali kaya apa kowe berbuat sira kabeh. Fir'aun nak kalah sing pemimpin kuwe tapi ora kok terus bebas pulsa bebas prak mboten. Di audit pangeran nak layak disiksa disiropi bisa tenan akhirnya Bani Israel tahu sing mimpin jebule kurang akhirnya disiksa bisa. Malah ini ayat menunjukkan bahwa Nabi Musa itu benar-benar Nabi. Ketika Fir'aun rusak, ikut kue jadi khalifah. Tapi bukan berarti selesai payang juro kayak patah. Mana jadi kiai hati-hati. Kadang kiai yang orang bernasab ke siapa bernasab. Dari putune baiki jebule jadi sekuler jadi biasa. Tapi kue jadi kiai orang begitu sama. Maupun aku jadi kiai yang tidak bernasab apapun yang selesai sama-sama menghadapi hisab. Kadang kan kita misalnya kecewa, misalnya dia gede ya salah, apa lagi cilik orang salah. Jadi anak dia gede boleh kurang ajar, apa anak dia cilik orang kurang. Ya sama. Ini peringatannya Nabi Musa. Saat Fir'aun kurang ajar di sisi pangeran, apa kau ada di khalifah terus gak kurang? Sebab itu saat kau jadi khalifah, eling tetap payang juro kayak patah malu. Bahwa kamu ya tetap dalam pengawasan Tuhan. Dulu ketika kita tidak puasa sama sekali, hampir semua penguasa di Indonesia tidak santri, kita, wah, orang Indonesia orang dipimpin kabinet terus juru-juru. Kalau saya dipimpin santri, kita juga rawan tak? Enggak ada yang ketangkep di partai Islam. Nah, itu kan ya itu begitu. Karena memang masalah itu bukan berarti selesai. Saya mundur kayak apa? Sama. Wastaslifakum lang ngangkat khalifah sapa Allah kum ing sira kabeh. Tapi sausé diangkat jadi khalifah, payang njuro. Mongko nali sapa wa kaya pakale kaya apa tak malu nang nglakoni sira kabeh dia ing dalem khalifah. Maksudnya kowe bener ta ora? Nak bener ya diganjar, nak salah ya disiksa. In ahsantum napa? Li anfusikum wa in asatum napa? Salah. Wala kata nalan teman-teman nyiksa sapa ingsun ala Fir'auna ing pengikut Fir'aun utawa kelompok Fir'aun. Di sini nak kelawan patek kowe. Bil kusti tegese kelan patek kowe. Wanak jenan kekurangan minat kamarat sange biro-biro buah-buahan lala supaya utawa menawa sapa kaum Fir'aun ya zakaru gelem eling sapa kaum Fir'aun ya itu nanti gelem eling sapa kaum Fir'aun fayu minu nama gelem iman sapa kaum Fir'aun mestinya diberi ujian supaya iman tapi mereka sudah punya logikanya ngene iki faida ja'at humul hasanatu qalu lana hadza Faidah jahat mongko nalikane teko ing kaum Fir'aun apa al hasanatu apa kebaikan. Ayo khotbu tegese kemaharjan walina lan kekayaan. Kalau mongko padha ngucap sapa kaum Fir'aun lana hadi, mak kita layak mendapatkan itu. Nas tahik kuwe, lan tetep dadi kita hadi ta ikhlas hasanah. Nas tahik tegese berhari kita ha ing hasanah. Wala masykur lan ora padha syukur sapa kaum Fir'aun alih ing atase hasanah. Nah duwe lagi akeh dari hasil kerja keras. Nah, tapi nak lagi rezeki seret dari salah tangga, dari salah masuk ke omah macam-macam. Piye karepe. Bu tenang sak urip mboten.
Wa in tusibhum sayi'atu yattayyaru bi Musa amam. Wa in tusibhum lamun mekenani hum ing kaum Fir'aun apa sayi'atu napa kaelekan jadabun tegese patik wa bala lan bala. Yattayyaru mongko berpikiran jelek atau berprasangka jelek tatoyur sapa kaum Fir'aun ya kasamu. Tegese nganggep elek sapa kaum Fir'aun di Musa lan Musa wa manan wong ma'ruf kang sertane Musa minal mukminin. Saing pira-pira wong mukmin. Nah lagi sial muni gara-gara Musa yang nggawa musibah. Manusia pembawa di sial. Ala innama ta'iruhum innahu. Ala ilingo innama ta'iruhum angistine te cara berpikir wong akeh sumugum tegese pikirane wong akeh sing elek iku indawa iku ana ing kersane Allah. Maksudnya mestine ora usah begitu, kabeh keputusan ning Allah. Ya tihim nakana sapa Allah ing wong akeh iki kelawan iki la ta'iru. Walakin aktsarahum la ya'lamun. Walakin aktsarahum tetapi ne uti ake wong akeh layak lamun ora ngerti sapa wong akeh. Annama sak temene perkara isi kuhum kang mekenani sapa apa magum wong akeh min inti sanging kersane Allah. Wa qalu lan padha ngucap sapa kaum Fir'aun li Musa maring Musa. Marna tak tina bihi min ayati litasharona biya fama nahnu laka bimumin. Marna tak tina sumangsane nekakno sira Musa na ing kita bihi lan min ayatin sanging siji ayat. Litas harona, itu paling supaya nyikir sira Musa, nak kita biar lan ayat. Fama nahnu laka mukminin, mongko ora ana utai kita laka maring sira Musa iku mukmin anak lan wong sing iman kabeh. Pada mongko maksudna sapa Musa alih ing atase kaum Fir'aun. Fartana mongko ngutus sapa ingsun alihim larat ing atase kaum Fir'aun atufana ing tufan. Wa tufan sing diarani tufan ku napa? Maun iku banyu. Dakola kang manjing apa mak buyutagum ing omahe bani napa kaum Fir'aun. Wa wasala lan tumeka apa ma ila khulu fil jalisin. Tumeka maring gulune wong sing nunggu kabeh sapataya. Jadi tenggelam sampai ke gulu. Wal jarot lan wabah walang. Belalang. Mulai riyen nak wabah termasuk jenis belalang. Fa akala zarahum wa timarhum kadalik. Ngentekno tanaman lan buah-buahan kadalik kaya mengkon-mengkon sapataya. Wal kummalan kummal. Esus niku cara sakniki kutu. Awa naun nalkirot jenis kerah, tadi ribuan kerah nyerang nopo tanaman bani, tanamane kaum Fir'aun. Fatat tadi mongko ngentekno ngetut dureni apa kirat mataro kalau jarat, ing barang sing ditinggal belalang. Jadi nak di wabah belalang orang tek ditambahi wabah nopo kerah. Hasil semua tanaman dihabiskan. Wadofati alan pira-pira kodok kata. Pamalaat mongko ngebahi apa dofati buyu tahu ing pira-pira omahe kaum Fir'aun wa ta'amalan panganane kaum Fir'aun. Wadamalan ingsun ngirim ing getih timiyahi. Jadi airnya menjadi darah. Ayatin timiyahi ing dalam pira-pira banyune kaum Fir'aun. Ayatin halih dadi pira-pira ayat mufassalatin kang den rinci mubayyinatin kang den rinci. Fasa baru mongko padha sombong sapa kaum Fir'aun anil iman sang iman dia kelan ayat. Wa kanulan ana sapa kaum Fir'aun niku kaum mujrimina kang dosa kabeh. Walama wa alang semangsane tumitu alih ing atase kaum Fir'aun apa arid apa siksa il azab wis siksa. Nek wis disiksa ngiyah-ngiyah wapok kalau lagi padha matur sapa kaum Fir'aun ya Musa hi Musa. Ud'u lana rabbaka bima ajida inda. Ud'u jalu sira lana maring kita rabbaka pengiran sira. Bima kelan perkara ajida kang wis janjeni sapa rabbaka inda ka ana ing saniki sira. Mingkas fil azab disangking ngilangi siksa ana sanging kita aman lamun iman kita. La in kasyafta annarisa. Lamun iso buka kita, lamun kosamin. Buka sira ana sanging kita arisa ing siksa. Lanu minan naitine bakal iman kita la kamaring sira. Walanur silan naitine bang lepas kita maka setane sira Bani Israil ing Bani Israil. Falamma kasafna mongko semangsane buka sapa ingsun Allah. Bidoa Musa kelawan sebab dungane Nabi Musa. Anhum sangking kaum Fir'aun arita ing siksa ila ajalin maring satu tempo hum kang utawi kaum Fir'aun iku baliwu sing tumeka ning siji tempo maksudnya pada satu batas yang mereka inginkan mereka sudah bebas dari azab sesuai permohonan mereka tapi tetap bae idza hum yang kutun idzan nalikane ngono hum utawi kaum Fir'aun yang kuduna iku melanggar sapa kaum Fir'aun yang kuduna tegese melanggar sapa kaum Fir'aun ahdarum ing perjanjiane kaum Fir'aun. Jadi ini nak wis bebas azab, mereka iman, nyatane ora iman. Wa yusirunang padha durung sapa kaum Fir'aun ala kufrihin ing atase kafire kaum Fir'aun. Pantakom namung kok nyiksa sapa ingsun ing saking kaum Fir'aun. Fa agrokna hum mongko nenggelamno ingsun hum ing Fir'aun sak balane Bilyam ing dalam segara. Ail bahril milki tegese laut sing asin.
Di anagum lan sak temne kaum Fir'aun bisa bagi anak. Kelawan sebab sak temne kaum Fir'aun iku kadhebu iku mendustakan sapa kaum Fir'aun di ayatina lan ayat-ayat kita. Bahkan ulan ana sapa kaum Fir'aun anar sanging ayat. Iku ghafilina lali kabeh. Maksudnya lali kabeh sing kula terangno wae. Yang dianggap ayat nunggu sing berbau kelene. Padahal tanpa itu semua wis ana ayat-ayate napa? Pengiran. Bahkan ulan ana sapa kaum Fir'aun anar sanging ayat ghafilina lali kabeh. Ela ya tatap baru nah, tegese ora padha angen-angen sapa kaum Fir'aun. Ha ing wa